Spot, Spot, Spotig bihan a zo ur mignon jentil ha koant. Spot eo mignon gwellañ, deuit da c'hoari gantañ gant Spot, Spot, Spot. Avel vras a oa er-maez. Ha Spod a felle dezhañ kas e sarpant-nij gantañ. Ken emaint, mamm. Diwall da vezañ skubet kuit gant an avel. Unan, daou, tri, chao! Ma Doue. Ma, klask adarre. Deus da serpent. Nij, sarpant! Ale, ket ar vann! Eh, diwall 'ta! Oh, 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 diwall! Eh, oh, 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 tristidigezh ar bed! Oh, oh, diwall! Ma Doue, ma Doue! Sac'het eo ar wezenn. Oh, ar re uhel din didapout. Setu echu nijadenn ma serpent. Edo Spod o sellet ouzh an delioù o nijel gant an avel. Gouzout a ran petra d'ober. Tapout a rin unan a bep seurt. Oh, petra eo se? Ma zog eo. Ho trugarekaat evit e dapout ? Ma gwellañ tog-sul eo. Daoust hag un dra bennak a c'hellan ober evidoc'h ? Oh, ya, ya, mar plij! Ha gallout a rafec'h tapañ ma serpent-nij eus krec'h ar wezenn? Oh ya, evel-just! Unan, daou, tri, yo! Deuet eo ganin! Plijet e oa Spod o kaout e sarpant-nij en-dro. Bremañ c'hallañ he lakaat da nijal en-dro. Er wech-mañ ez eas ar sarpant-nij uhel-uhel en oabl. Trugarez, aotrou kangourou. Met ne gleve ket an aotrou kangourou. Re avel a oa. Kenavo!